Oke, sudah waktunya untuk pemotongan kerbau ini, pemirsa. Tato masangkin. Sangka aja sangka lah aku. Eh? Sangka aja sangka lah. Wah, bahaya tuh. Iya. Kita ambil jauh saja nih, pemirsa. Berkumpul karena Weh, bahaya. Mohon maaf, kita tidak bisa ambil dekat ini karena sementara pemotongan, pemirsa. Bahaya ini. Bisa-bisa kena pelanggaran ini, pemirsa. Kita ambil dari jarak jauh saja, pemirsa. Iya, pelanggaran ini kan. Wah, ini saja sudah hati-hati kita ini. Tae' tamile. Lima ekor langsung tumbang, pemirsa. Lima ekor. Lima ekor langsung tumbang. Patumbai? Oh, yang mana? Eh? Oh. Apa, adakah kata-kata? Oh, kata-kata. Iya. Oh. Paham mari. Oke. Mantap. Aman sia ke pating goro? Aman, aman. Aman. Oke. Buda kiper le. Buda. Iya, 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 kiper lorong. Kami juga tuh kiper lari. Mantap, Bos. Oke. Lima ekor sudah tumbang, pemirsa. Pamalolei, pamalolei. Pamalolei. Wah. Eh, kan udah kena. Tarik tanduk dalam main, nang tu berarti dekat cuma tarik, nala dapat. Salam sama Nene Romi. Oke, salam bosku. Salam kembali. Ludia. Ludia Palulun. Matumbai. Apa itu nomor 2? Eh? Where is size number 2? Eh? Tidak ada number 2 lah. Oh, itu nomor 2. Oke. Tidak ada number 2. Cuma dua jari. Oh, bagus. Oke, mantap. Oke. What the name English? Oke, read the name English. Iya. What the name English? Oh iya. Oke. Ah, jago kepala. Jago. Oke. Coba. What is this? Saya bisa bilang, "What is this?" Oke, ini cucu-cucu almarhumah ini, pemirsa. Absen dulu namanya. Ini Helmi. Helmi. Hayox. Ini Kiel. Kiel. Kiox. Kiok. Next. Palamu. Sam. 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 You? Sam Firdaus. Apa ku nanti? Maisean. Maisel. Deo. Deo. Oke. Dolok. Ini yang paling cantik, pemirsa. Namanya Deo, Deo. Gaby. Eh, ini dia lihat. Dia lihat siarannya. Gaby atau Arang ini, guys. Oke. Oh. Oke. Lima ekor sudah tumbang, pemirsa. Kita spill dulu dengan warna hitam putih. Cucu Nenek Pera, iya betul. Cucu Nenek Pera, bosku. Masih belum pi lagi, belum lagi yang ada. Belum pi lagi yang ada. Oh. Iya. Lima ekor sudah tumbang, pemirsa. Lima ekor. Total tumbang hari ini enam ekor. Enam. Iya, tadi pagi sudah dipotong satu ekor untuk konsumsi makan siang. Kegiatan ma'pamula ritual adat Rambu Solo' almarhumah Agustina Pasorong atau Nenek Vera, pemirsa, di Tongkonan Ne' Paturu, Batualang Limbang Batulimbo, Kecamatan Bangkila-kila. Inilah anak-anak dari almarhumah. Iya. Oh, ini Dede, Dede. Ini Ibu Sekretaris ini dengan pembukuannya yang ini. Pembukuannya sudah loyo. Iya, sudah. Dia sudah loyo. Berat pertanggungjawaban ini. Iya. Sekretaris. Keuangan ini, pemirsa. Oke. Keuangan bendahara. Lihat saja kalau tebal sepunya itu keuangan itu. Oke. Kita sudah di-spillkan lagi. Oke, mantap. Weh, sudah pakai gelang ini, luar biasa. Weh, piro mi gram te. Bahaya te ki. Weh, doi gumulu sapa-sapa, do kena tadi na. Bisa, sudah dua kata. Weh, ku musa, musa ngerti ku. Misa ikut tedong yo te hargana mu. Bisa beli di kota. Weh. Tabe' lako tondok. Iyalah. La diului dolo tedong tamani kumande, tapi la nasa'bu mbe'na Helmi dolo. Posara mbe'na Helmi. Yo. Tabe' lako kamu tomatuangku. La diong na mai Sa'dan to barana' buntu, la diong na mai Tirondo Tanete, la diong na mai Buyung Manuk, la diong na Tiro Manda, la ita ne to yasa diong tangana satu, Padona mai Kura, tama Perangi, anna ko songkana sangsian tetedong lan. Ku papatui lako kamu tomatuangku sola nasang. Agak serakam te suara jadi ah. Oke, suaranya keren. Iya. Iate tomatuangku rokko Tiromanda, Tiromanda 1. Iate tomatuangku rokko Tirondo Tanete Sangsese, Puya Manung Sangsese. Iate tomatuangku rokko Tangana 1. Iate tomatuangku rokko Buntu Tua sola Tua Barana Masese. Iate tomatuangku langngan Kurra Sangsese, tomatuangku rokko Tiromanda 1 Sangsese. Yo, mai padang to tu pangambiki, sia pabelangki, kikua lako kamu tomatuangku sola nasang, kurre sumanga', mi patama minang mangali. Yo, kamu mai angga mupabelangki to. Hitam putih, bosku, disengaja, bosku, karena kita spill tadi ada banyak darah di situ, jadi kita kasih hitam putih saja. Oh iya, ini betul sudah petang ya. Ini itu kita kena pelanggaran, bos, kalau kita spill darah. Penawa itu lo kata tu carana mangali, kupalaku lo kasiluku tu mangali na lami kalau sidua. Coba biasa kamu kau kasih karena ketua mate te lagu masuk itu baru dong. Jadi tergantung jo. Jadi tolong na milih kalau sudah. Tau itu baru lang di baru tadi. Ya. Yo, susi to. Nah, mengerti maksud itu to mangaliu lalu. Yo, susi to. Yo. Kamu sampai di mana? Kamu sampai di mana? Bisa. Kira saya itu dulu. Oke, kita masuk acara mangaliu, guys. Tunda dulu. O Ne' Pania, Ne' Pania, o Ne' Pania. Pa'pesuan petoro nindu na pangki mi bisa. Yo, kupalaku masemi tu kamu ambe'. Mi, ya siami tu tulang tondok mipatama mangaliu. Tae' kitarimai ke to sae tama. Da mipalambai tama te. Yo, tulang tondok buda. Iatu balulang tae' dibaluk. Damera mipatama bangi anu kenne panepa. Yo. Uda tulang tondok lalui. Na ia to sae tama lui. Ia te tondok ditiruan. Tongan to, bosku. Tama moko mi tu ambe' mitiro to mali iamo. Lamo ko mintiroi. Lulu mere tu. Apa moko minante? Tallu. Sungkun pira? Muda baju si ayu ini. Mana kona, lulu mere. Lulu mere teno. Damaris, salam semua, semua orang di kampung, bosku. Oke, salam dari kampung, bosku. Semoga sehat semua. Kupasitata ke balulang nako teke anu. Awasi. Kenapa hitam putih? Disengaja kasih hitam putih kalau ada darah, bosku. Karena kita pelanggaran itu kalau kita spill darah. Harus Toraja, Toyasaku, mantap bosku, oke. Mantap bosku. Tarik, Mas. Kenapa bisa hitam putih, mata sakit? Kita pelanggaran kalau ada darah kita spill, bosku. Jadi kalau hitam putih tidak terlalu kentara darahnya itu. Kita sengaja kasih hitam putih kalau ada darah, bosku. Karena kita pelanggaran itu kalau kita spill darah. Albertin. Oh, atau langsung peti ambe-ambe, pemirsa. Oke, baik. Tabe'. Mekutana te datu kumua susi tu kala'se misa'. Nala to mantunu tu kala'se misa'. Na tama PKK tu misa', susi mo te lainna lepang. Urusi to. Urusi to. David, songkamo, iya bosku, songkamo bosku. Ada lima ekor. Total enam ekor songka hari ini. Piramo songka te allo, bosku? Enam ekor, bosku. Spill lamba, bosku. Sudah tadi, bosku. Tipe hitam putih le, supaya tidak kentara pelanggaran ya, bosku. Kalau terlalu kelihatan darah, kita kasih hitam putih. Itu saja biasa masih kena pembatasan kalau terlalu lama.